tá radio na Gaeltachta an tábhachta go deo ag pobl choirí agus ag pobl na nulainn theacht ar an gáasta. Tása coinníonn go dé ma dainn seo agus pobl na Gaeltachta an seo tása coinníonn na halainn Gaeltachta go déta dá le ré agus an na hús go dtí na dhearú. Na ceoltarí, na damsarí, aim ga damsar, aim ga ceoltar, ba ma dé sinne man ort agus tá seo go léir ar chréalta a chréalú ag radio na Gaeltachta ag foireann radio na Gaeltachta. Na comórtas go mórmór na comórtas seanú se hainsa amachar an radio. Beidir se go bheith géisteach leis agus mar sinne beidir daoine ar ag an Oireachtas riamh go dtigann siad sa mbaile na meallachéin cé an Oireachtas ach sa go haidir se bheith an le fiscearta bheith go cé a héin. Ach beidir a deich muid siar beidir go dtí nar a hosan radio. Sin an bhí se Tharbheith tábhachtach go na héistearí géisteach mar ribhi sin dear mu dribhin 1972 hín Oireachtas ag buna fenam líon agus stoin ar ag duine beo cé a bhí tarlúháin nó gur tháinig radio. Tíocht ag an Oireachtas ó 1969 bhí me casas na comórtas fadó, ní bhíonn is faoi láthid bin gobal na comórtas a gur láthid agus léirú agus sudaí an cineál sin ach stoigh go ben tíocht le chéile agus na daoine chastal ar a chéile mar a déann scoile rinne agus stoigh chuile bhlas ní am an lucht ar éon blastó.